guy pinya blog sabang kanang litum han tame ni lip tame hai thesu ke job blog sanang litum han tame na paklang ipum athesu tame hangdam ikangang bona he phulong tame hai nan tame dam boil ai hem tame de thesu job office rong tanang le ikali athesu room tame hai job la ni lip tame kelikun nan tame sabang tam paklang pude thesu tame o